Kwiindaba zethu ebininje lilahlile njengelungu le-ANC igqala lomzabalazo nobesakuba ngusekela mongameli omude wamagqala e-ANC ugqirha Mavuso Msimang. Woke up this morning and there was no electricity. I just found out on the load shedding app that there was a cable theft. Umasipala wasepulukwane utyholwa ukubekwa kweentamo zombane njengesizathu sokuba kube nzima ukubuyisela umbane kwiingingqi ezithile kule ngingqi. Inkosi Mazole sicaka sithambile sithi ngatsho ke nakunibabukeli bethu kwijelo i-DDT masikawule siwarhuqa. Lilahlile njengelungu le-ANC igqala lomzabalazo nobesakuba ngusekela mongameli ombutho wamagqala e-ANC ugqirha Mavuso Msimang. Kunyaka ka-1960 ugqirha Mavuso wayelijoni lomkhonto wesizwe eTanzania waze kamva wayintloko yezonxibelelwano e-MK ngo-1967. Ubalule urhwaphilizo olwendele kwi-ANC esithi neenkokheli ezikhoyo zirhuqa inyawo ukuqubisana nalo njengesinye sesizathu ezikhokhelele ekubeni ushiye lo mbutho ubula ikhaya lakhe lezopolitiko phantsi yonke iminyaka yakhe yokudla ubomi. Ugqirha Msimang uthi kulusizi kubona iinzame zakhe kunye nabanye abaninzi abazijulijacu besilwela inkululeko yeli lizwe zitshayelwa kukunyoluka norhwaphilizo. Susela ukwehla kwenkxaso ye-ANC ngonyulo lorhulumente basekhaya ngo-2021, ugqirha Msimang sekumzuzu egxeka amaqelana ngaphakathi kwi-ANC wayengenantsimi yankosi ngorhwaphilizo de watsho elubala ukuba umongameli Cyril Ramaphosa makathi kubucala kulandela ibholo lefama yakhe iphalaphala. Kwincwadi emaphepha mane yokulahla, ugqirha Msimang uthe kule minyaka isondeleyo kumashumi amathathu yolawulo lwe-ANC urhwaphilizo lihlazo elicaceca. Uqhube wathi urhwaphilizo eyayilucekisa i-ANC sele isegazini kuyo. Ubalule ukungakhawulezi kobunkokheli obukhoyo ukuqubisana norhwaphilizo njengesinye sezizathu eziphambili zokuba akhalale ayishiye i-ANC. Umasipala wasepulukwane eLimpopo uthi iqalisele into yokubekwa kweentamo zombane kulo masipala. Utyholwa ukubekwa kwezintamo zombane njengesizathu sokuba kube nzima ukubuyisela umbane kwiingingqi ezithile. Kubikwe iziganeko eziyi-170 susela ngoNovemba unyaka ophelileyo. Usodolophu wasepulukwane uMnumzana John Mpe urhanela ungqondo-ngqondo bolwaphulo-mthetho kulo mkhwa. Ukubiwa kweentambo zombane kuthe gqolo kulo masipala wasepulukwane. Iingingqi ezichaphazelekileyo ziquka iidolophu zesixeko sasepulukwane, isishekho kunye nezinye iilali. Kungoku nje abahlali kulo masipala bashiyeke benxunguphele. Woke up this morning and there was no electricity. I just found out on the load shedding app that there was a cable theft. And this impacted me because I couldn't go to work. Where I am right now, I can't even cook. Kwindawo yaseDairy ngasesishekho sekuphela iveki ezimbini ngoku ezinye izindlu zingenambane. Abahlali bathi bayazisile inkampani enkinkisha umbane kweli Eskom ngale meko kwaye ithe iyawuqwalasela lo mba kodwa ayikakhuphi ilizwi kude kube leli xesha. They told us to go and call Eskom after they give us references. So we both have the references. Then we called Eskom. Then they will tell us that they will come, but they never shown. Ukanti umasipala wasepulukwane ukholelwa ukuba lo ngumsebenzi wongqondo-ngqondo bolwaphulo-mthetho. It is a matter that is still in the hands of the police and the intelligence services. I will not be able to divulge further information, but we are aware that this is not just a work of an individual. It's a work of an organized crime syndicate within the city, and a work of organized people aimed at sabotaging our economic activities in the city and affecting negatively the lives of our residents. Ezinye intambo zombane zibiwa xa kukho ucimicimi wombane. Abahlali kule ngingqi bathi abasayazi ukuba babhenele phi. Umbutho wesizwe ezimanyeneyo umemelele kwilizwe lakwa-Israyeli ukuba lithathe onke amanyathelo okukhusela abahlali kwakunye nezakhiwo abazisebenzisayo kuquka izibhedlele njengoko isaqhuba imfazwe neGaza. Izizwe ezimanyeneyo zikwalumkise ngelithi le mfazwe kumantla eGaza inakuvunyelwa ukuba inwenwele kumzantsi wale ngingqi yaseGaza. Iqhoqeke ngamandla inkqubo yezempilo kule ngingqi.
Izibhedlele ezifana nesi iKhan Yunis zigcwele ziyaphuphuma kude kwaqheleka ukunyangelwa kwezigulane phantsi. We are close by humanity's darkest hour, and this has been the message, I think, from WHO, the UN in general, is bombings and I would say a senseless loss of life must stop now. I mean, we need a sustained ceasefire. We are looking at an increasing humanitarian disaster. Umbutho wezizwe ezimanyeneyo uthi lehle ukusukela ku-36 ukuyokuthi ga ku-18 inani lezibhedlele ezisebenzayo kule ngingqi. Ezintathu kuzo zinika iinkonzo zoncedo lokuqala kuphela ngelixa ezinye zinika iinkonzo ezimbalwa kakhulu. Kunjalo nje bambalwa nabasebenzi bezempilo nangona umkhulu kwaye umninzi umsebenzi. We have the perfect storm for disease outbreak. Remembering, of course, in this specific case of Gaza, Israel is the occupying power. It's they who have to provide food, water, medicine. Umphathiswa wezempilo eHamas eGaza uthi izinga labantu abalaliswe kwizibhedlele lonyukela ya ku-171% ngelixa abantu abalaliswe kwigumbi labantu abagula kakhulu liku-221% kwaye ngoku oku kubonisa indlela emaxongo nemanzinzi ngayo imeko eGaza. Sibuyele ekhaya sinkonyiwe isigwebo de kube iveke ezayo ngomvulo kwisicelo sebhele sika-Isaac Plaatjes oligoze eliphezulu kwiziko mfundo eliphakamileyo i-Fort Hare. Igqwetha likaPlaatjes lixelele inkundla kamantyi yaseDimaza eMpuma Koloni ukuba akho nxulumano phakathi kwaPlaatjes nokubulawa koogxa bakhe uPetrus Roots kunye nonogada wenqununu yeli ziko mfundo umbone elivesela. UkaPlaatjes ujongene namatyala amabini okubulala nokuzama ukubulala. Sikwamkela kwakhona kwiindaba zelijelo yakwazi ukubukela izindaba ukuphela kwanzo kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti icofa ulike rhoqo xa ubukele ze ucofe usubscribe ukuba ukenze njalo kwinqaku lokuqala sithe lilahlile njengelungu le-ANC igqala lomzabalazo nobesakuba ngusekela mongameli wombutho wamagqala e-ANC ugqirha Mavuso Msimang. Ubalule urhwaphilizo olwendele kwi-ANC esithi neenkokeli ezikhoyo zirhuqa inyawo ukuqubisana nawo. Limise Plettenberg Bay iziko lezomkhosi le-SANDF laseSaldanha kunxweme olusentshona ukuze lincede abantwana abahlelelekileyo ekuhlaleni ngethuba liqhuba inkqubo yalo yaminyaka le i-Trans-Enduro. I-Trans-Enduro luhambo lenkqubo elwenza emhlabeni naswelando lusuka eGqeberha ukuya eSaldanha nalapho ePlettenberg Bay yeyona ndawo ibalulekileyo yokumisa kolu hambo. Ngaphandle kokuvavanya amandla wabo nokunyamezela, aba bafundi bakwafumana nethuba lokunikela ekuhlaleni. Sele eliqela amaphula abazibandakanye nawo kule minyaka igqithileyo, kodwa lawo ajongene nabo basakhulayo asenyongweni kubo. We came here to donate food and we came here to donate the elbow guards and the knee guards for two special kids that are here that cannot walk. They are just crawling. And we came here to clean and do a gardening for them for food security. And it's all part of their leadership training program as well to develop their skills. And they bring a nice energy together with them and help our communities along the coast as they move along as well. Iminyaka engama-40 nomvo iqhuba le nkqubo yoqeqesho i-Trans-Enduro. Enye yendawo ezixhamlileyo kulo nyaka likhaya eligcina abantwana abanesifo ugawulayo eGqeberha nalapho bethiwe jize ngezipho zeKrismesi. Exercise Trans-Enduro is an exercise that consists of the first years and the second years. It usually happens after exams for students to go and relax, but also do endurance sports and community outreach programs. Usodolophu waseNelson Mandela Bay nowasebhito abawuvala umlomo bubunkokheli bubonakaliswe ngaba bafundi nokuzinikela kwabo ekwenzeni inguqu ekuhlaleni. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe wobasi eGeorge. Iqonga lamawonga olutsha kwezoshishino iKwaZulu-Natal Youth Business Awards belibambe umsitho enkosi yaLuthuli International Convention Centre eThekwini kutshanje. Ibingumsitho wesithathu othi abathela ingqalelo amacandelo oshishino ali-11 obanjwa minyaka le susela ngo-2021. Amawonga amele ukuvuyisana nolutsha olukushishino. Iqonga iKwaZulu-Natal Youth Business Awards ifumene ulutsha lungaphaya kwama-2,000 olubonakalise intshisakalo kumacandelo ohlukileyo ali-11 oshishino.
uSiyanda Ntenga ongumsunguli walamawonga uvakalise ukuba onomnqweno wokuba inxalenye yeliqonga kumele azijule ijacu kushishino akulo yaye aqinisekise ukuba luza notshintsho. Woleke ngokubalula iphulo lenyanga ezili-12 eliza kubandakanya abo baphumeleleyo ukubaxhasana ngakumbi nokuphuhlisa ubudlelwane kumashishini nemibutho ukukhulisa uqoqosho ngokubanzi. Kumuntu ofisa ukuyithola ngelinye ilanga naye elana singatsho sithi akasebenze kanzima, akasebenze ngokuyimisela, ephinde futhi eqhakambisa abantu phambili ngoba sithi ibhizinisi liyibhizinisi ngokuthi uphinde unakekele abantu. Umsebenzi wethu ima uqala njoba kukusasa nje kumhla ka-1 December lapho sesophinde futhi labantu abawinile nabangenelile bangena kwi-program ka-12 months whereby siphinde sibabheke ukuthi nidinga ukusizakala kuphi. Usomashishini uVivian Reddy uvakalise ukuba abathwejize ngamawonga kulomhlangano ngabadibanisa amathamba engqondo beza nemibono emitsha ebonakalisa ikamva eliqhakazileyo nemele ukuthatyathelwa ingqalelo yokuxhaswa nangakumbi ngamashishini asemanqwanqweni. The people that succeed are people that come up with new ideas in technology. It shows the type of potential we have in this province, and the youth are our future, and I call upon bigger business to become mentors to this youth. Upalesa Mutawungo ongomnye wabasunguli benkampani iAgricool nephumelele emagqabini kwicandelo lezolimo nemfuyo uvakalise imincili noluvo lwakhe ngokuthatyathelwa ingqalelo komsebenzi abawenzayo nanjengoko elicandelo lingundoqo yaye libanzi kwilizwe jikelele. I'm extremely excited. I'm happy that people are seeing the work we're doing. Agriculture is the most important industry. Ulutsha belikulomhlangano lukhuthazeke kanobomi bambi besithi noma bengachongwanga kodwa lifunqukile ithemba ngekamva lolutsha kwezoshishino nanjengoko liphezulu iqondo lentswela-ngqesho. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Umculo wakwantu yenye indlela isizwe esiziqhayisa ngayo. Umsitho waminyaka le eli-18 wamawonga okuhlonipha abo abazinikele ekuphuhliseni elicandelo lomculo iSADMA uza kubanjwa ngomhla we-15 kule nyanga eThekwini. Ukanti apha kumagumbi ethu sasazo sinaye umseki weSADMA umnumzana Dumisani Goba esisakumngcambazisa. Dumisani masikwamkele. Khawusixelele intoni yabangela uba useke ezimbasa iSADMA? Andibulele msasazi mbulele nakubaphulaphula. iSADMA yayenzelwe uku-unite ama-South Africans ukuze abantu bangahlukani ngokwezinhlanga especially after ama-elections ka-1994. So sabheka ukuthi yini engahlanganisa abantu, sathola ukuthi traditional music iculwa yiwona wonke umuntu usuka yonke indawo. Sabona ukuthi traditional music esingayisebenzisa ukuhlanganisa abantu baseningizimu Afrika ukuze kungabi necalucalulo whether umnyama, whether umpedi, whether umvenda, whether ngumXhosa, whether ngumZulu. Unyaka we-18 lo niqhuba ingaba mhlawumbe leliphi igalelo eziSADMA ezilenzileyo kumculo wesintu? Msakazi likhulu kakhulu igalelo elenziwa amaSADMA. Uma ubheka nje sesibe nama song of the year traditional music into ebingekho. Ukudlala umculo wesintu manje kusestyleni everywhere in the country, and abantu bayathuthuka ngokuthi bawinile amaSADMA. Umculo wabo udayise bathole imicimbi abazoqashwa kuyona bahambe bayoperforma. Kuningi siyabafundisa ukuthi imali ziphathwa kanjani, uinvestwa kanjani, ama-contract asayinwa kanjani nakonke. So kuningi kodwa kuningi kusafanele sikwenze ngoba asikakababona abantu base-South Africa bahlangene ngale ndlela esifisa ukubabona behlangene ngalo bengenalo ucalucalulo. Khawutsho zeziphi ingxaki eniqubisana nazo ezingumqobo kulo msitho mhlawumbi ezikwachaphazela nokuphuhlisa umculo wesintu jikelele? Angithi nje into yokuqala abaculi abahlangene bebodwa nje, let alone ke i-creative industry yonke. Nomunye udonsa ubheka le, nomunye udonsa ubheka le, asibona abantu abahlangene. Kodwa ingxaki enkulu esibhekene nayo ile ukuthi umculo wesintu ubukelwa phansi kwabantu ngokwabo, kwabantu nabaxhasi njalo njalo. Ababi khona abaxhasa ama-SADMA njengoba usukubone ezinye awards, and lama awards wona sebantwini wona hamba phansi on the ground avundulule nethalente elisha. Kodwa uxhaso alukho, sike sincike uhulumeni mevumile uvumile, mengavuma akavumanga. Kaphinde nje ngamafutshane lo msitho banjwa kwiveke ezayo phi ngabanixesha? Sizobe siseThekwini eDCC Dome
silindele abantu abangapha ya kwi-5000 amahotela agcwele eThekwini abantu bajabulile kakhulu silindele izihlabani zomculo silindele izikhulu zikahulumeni ndunankulu wesifundazwe umengameli owayengumengameli wezwe umnumzana uZuma nabanye abaningi bazobe baningi kakhulu sinabanye abavela nasemazweni aphesheya awuphinde futhi into abantu abanokuyilindela khawuzama ubabizi into abantu abangayilindela ukuthi ama-SABC kulonyaka azoba makhulu ngaphezulu kunakuqala ngoba phela manje sesiya ku-20 years ingakho sibuyele kwaZulu Natal ngoba besifisa ukugubha lo 20 years la ama-SABC aqala khona so azoba makhulu azoba mahle ukudlula wonke ama-SABC asekaba khona ingakho singesena amathikithi singesena lutho sigcwele manje yes ingaba bakhona mhlawumbi osaziwayo abasuka phesheya abazawuba khona ababize ngegama not osaziwayo kodwa ikhona insizwa engugqirha esuka kuma Caribbeans ezobi khona engomunye wabantu abazohlonishwa kulonyaka sibheka ukuthi singenza kanjani ukuthi sihloniphe abantu leading up to celebrate 30 years freedom so sizoqala lo process ngoku bese ukuthi next year so bese simemezela ukuthi yini esoyenza thina njengama-SABC ukucelebrate freedom asifaki ke thina ipolitiki ukuthi ubani wenzeni ubani akenzanga thina celebrate ukuthi thina njengabantu besintu sesikhululekile ukwenza izinto zethu zesintu asisacindezelekile njengakuqala iyona into ebalekile kithi nokuthi abantu ababe ngama-stalwarts abangama-freedom fighters sibahlonipha ngoba yibo abasiza ukuthi sibe lapha ingathi busithi kugcwele ngaba amatikiti asafumaneka hayi akasafumaneki kugcwele ngoku aphele tu sengakuzamela nje bawulifuna le makube njalo baba ngazibeni ke mnumzana uGoba ngexesha lakho ingxaki zamanzi zithe gqolo ukuchaphazela abahlali bedolophu yaseNice nentshona koloni nejongene nensila badala amanzi abahlali bachithe phansi iveke ezimbini bengenawo amanzi indawo ezininzi edolophini ziye zachaphazeleka umasipala uthi imiceli mingeni yobugcisa kunye nokucinywa kombane kukhokele ekubeni amanzi aphele imeko iye yabamandundu emva kokuba kufunyenwe isidumbu kwidama lasekhaya lethu nto leyo ekhokhelele ekungcolisekeni kwamanzi kwamanye amadama amathathu la madama kuya kwafuneka akhutshwe amanzi kwaye acocisiswe abahlali baseyimiqodu kuyofolela amanzi nto leyo engabonwabisiyo lo masipala uthi ucoco kweziko eligcina amanzi nalapho bekucholwe khona umzimba womuntu udada sele kuza kuqukunjelwa amanzi yampompoze kungekudala ezitepini. The cleaning of the reservoirs within the Khayellethu catchment area is progressing well, and the removal of sediment and sludge from the bottoms of the reservoirs have been completed. The sanitation and decontamination process is ongoing. The reservoirs will be recommissioned one by one as they are signed off by the relevant authorities. In the meantime, water trucks will continue to cart water to the affected areas. We apologize for this great inconvenience and appreciate the community's patience during this time. Urhulumente wephondo nomasipala bakufutshane baye bangenelela nombutho wesisa igift of the givers nawo ufake isandla. Kwingxelo isebe lorhulumente basemakhaya ephondweni lithi lo masipala uthi wembende zingxaki zolawulo nezibangela ubethakala ezimalini kuqhwalele neenkonzo zoluntu kodwa lo masipala ume ngomlenze omnye usithi lulwimi etywaleni olu kushiyeke iveki kwezo zimbini ebezinikiwe lo masipala ngurhulumente wephondo ukuba aze nesisombululo sokuphuma kwezingxaki kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe wobasi eGeorge. Ungqondongqondo otyholwa ngokuzingela ngokungekho mthethweni imikhombe uJoseph Nyalungu unikwe ibheli yamawaka ali-10 inkundla kamantyi yaseNapuno eTzaneen eLimpopo owayelipolisa nowaziwa ngokuba nguBig Joe ujongene nezitsholo ezininzi eziquka ukuzingelwa kwemikhombe ngokungekho mthethweni norhwaphilizo phakathi kwezinye uNyalungu ubanjwe eWoodspruit emva kokufunyanwa nemali nophondo lomkhombe. Emva kwenyanga ezisixhenxe zokulandela ibheyile otyholwa ngokuba ngungqondongqondo wokuzingela ngongekho mthethweni uJoseph Big Joe Nyalungu uza kube esekhayeni lakhe namhlanje. uNyalungu owabanjwa eWoodspruit ngethuba ezama ukuphepha indlela eyayivalwe ngamapolisa ngoMeyi walonyaka ukhululwe ngebheyile kwinkundla kamantyi. umantyi uSemphakula ufumanise ukuba akukho ukunqanda ukuba angayinikwa ibheyile. The applicant must flow in the same boat as accused number 2. And therefore, this bail is
also fixed at 10,000 rands. The conditions are that you must remain in attendance until this matter is finalized. Ecacisa ngesigqibo sakhe sokumnika ibheyile uPhakula ubuze izizathu zokuphikisa ibheyile. Ubuze kuba kutheni umtyholwa engakhange atshutshiswe ukuba kukho ubungqina obuninzi ngakuye kumatyala akhe asamisiweyo. For 14 years, the case is pending against you without trial and the allegations that they have got the story. Why can't they prosecute you? They nail you, they put you in custody. And one more thing, they are the applicant for those years. He has been honest to those courts. He has been going to court. I have no evidence that he has been reported to have evaded or he has caused a systematic delay or whatever. Unyalungu noxa wakhe uVenus Mathonsi baza kuvela kwinkundla kaMantye eWoodspruit ngomhla wama-22 ngoMatshi wenyaka ozayo. Qonqololo ziyaguqa ziyakhothama ezasemini nje masikhongozele ezentsimbi yesixhenxe kumathangana bakube chusi sibehele.